Maaf kalo kualitas video seng terlalu bagus, basudara, karena ambil video malam ni agak setengah mati. Selamat Natal par dong samua. Semoga sabar. Sabar.